Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа Ҷлоу ақыҭан имҩаԥысуаз амилаҭ хәмаррақәа рзы аимҵакьачара актәи ачемпионат аҩбатәи араунд аҭаараан инаҵшьны иазгәеиҭеит амилаҭтә спорт хкқәа реиҭаҿиара амилаҭтә хаҿра аиқәырхаразы иамоу аҵакы. Иара убасгьы дазааҭгылеит аҿар ари аспорт хкы гәацԥыҳәарыла рхы ахьаладырхәуа ҷыдала агәырӷьареи агәадуреи шацу атәы. Сайка, принимай! Сайка, принимай! Да, да, да! Атурнир хацыркын жьҭаарамза 29 рзы Аҟәа ақалақь аҿы. Аҟәатәи ашкол аномер 1, аномер 5, Ҷлоу, Кәтол, Афон Ҿыцтәи акоманда Аԥсар рҟынтәи аспортсменцәа еиндаҭлон ахраҿа агаразы. Аицлабрақәа хә-раундк рыла ишьақәгылоуп. Уи Аԥсны иахьаҵанакуа ақыҭақәа жәпакы рҟны имҩаԥысраны иҟоуп. Иахьа ара Ҷлоу имҩаԥысуеит аԥсуа жәытә хәмарра ируаку ахәмаррақәа руакы, аимҵакьача ҳәа изышьҭоу. Ҳара иахьа нас ижәдыруазар сҭахуп, Аԥсуа Абаза Конгресс абзоурала ҳаҿуп аиҿкаара аҿар рхеидкыла. Ҳхыбрагьы нас хәыҷык хар ҳамаӡамкәа ҳааихьеит. Иахьа нас убри ҳаиҩызара иабзоурахеит, ҳаилацәажәара иҟаҳҵаз иабзоураны иахьа еиҿкаауп аԥсуа жәытә хәмарра ачемпионат афедерациа, аԥсуа жәытә хәмарра афедерациа. Убри афедерациа изеиҿаҳкааз убри азоуп, абарҭ рҩызцәа аҿарацәа еидкыланы ахәмарра, аԥсуа ҳҵас аазырԥшуа ажәытә хәмарра амҩаԥгара. Актәи аиԥылара хацыркын Кәтолтәи акоманда Бзанеи Афонтәи акоманда Аԥсари реиԥыларала. Араҟа 6:1 ҳәа аиааира ргеит Афонтәи аспортсменцәа. Аԥсны захьӡу акомандеи Ҷлоутәи аспортсменцәеи реиԥылараҿы 12:3 ҳәа аԥшәмацәа аиааит. Аимҵакьача ари жәытәнатә аахыс ҳабацәеи ҳабдуцәеи зыхәмаруаз хәмарран, уажәы абас иргәаларшәаны, абас ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа даараӡа сеигәырӷьоит сара. Даараӡа аҿаргьы даараӡа иргәаԥханы рхы аладырхәуеит, избанзар, иуҳәар ауеит, ари ахәмарра даараӡа имчуп, абаҩԥҵәа алалар ауеит, егьир ауеит, аха ахәыҷқәа даараӡа агәыбылра кны рхы аладырхәуеит, акгьы иацәымшәаӡакәаны. Аицлабрақәа иара убасгьы имҩаԥысуан аиҵбыратә гәыԥқәа рыбжьарагьы. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школи Ҷлоуааи реиқәшәараҟны асасцәа аиааира ргеит 46:3 ҳәа. Аимҵакьача ахәмаррагьы аҟәамаҵамақәа иара атәқәа амоуп. Ҳахьыхәмаруа бжьҩык адәҳәыԥш аҿы иҩуеит, аӡәы алаба икуп, уи ампыл, урысшәала шырҳәо еиԥш, ампыл разводит. И ҳара ҳшыхәмаруа ара аӷацәа ыҟаӡам, зегьы ҳаиҩызцәоуп, зегьы даара бзиа ҳаибабоит, ҳаибадыруеит. Ҳара ҳкоманда Аҟәатәи абжьаратә школ номер 5 ҳалахәижьҭеи шьҭа хышықәса ҵуеит, аха ари ашықәсаан ҳара еиҳа иаартны, еиҳа иазырҭбааны ҳазхәыцит, ҳаԥхьеит иара акәамаҵамақәа, даара ҳара ҳаигәырӷьоит абри аимҵакьача. Иааиуа амҽышазы Дәрыԥшь ақыҭаны имҩаԥысраны иҟоуп аимҵакьача ахԥатәи араунд. Амилаҭ хәмаррақәа рзы ачемпионат хыркәшахоит ԥхынҷкәынмзазы. Усҟан еилкаахоит ахраҿа хада згаз акоманда. Алиас Корсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.